Kakenhon Dawa Jylla Bapura na kabenta kajat bandriu acik Garulan State Movement Committee Gsmc Tura kalalech nongba Delhi ban penpawi kejing angnut bat jing thrang ban yo ke Jylla Bapura tang na kabenta kiriulum acik. Kani kakenhon kalai kendo yo Samir Oraon President Jong ka Tribal Morcha ka BJP ha New Delhi ha ka khat new trik nailar. Kani kakenhon kalabatai syai hau ni unong yalam ke BJP halor ke jing dawa jongka. Kila batai ke jing ka jai bandriu acik ke kendo ban syong bat salang bat ki nyau trap ha Meghalaya. Usamir Oraon ula Shkor kriau ye ke jing ot jongki bat ula pen ik dak kishin ba un sngo melung ye ke jing dawa jongki. Lai thu ru hau Samir ye ke jing bagi pai ba acik ke lai kendo da ka jing le menti jong ka GHADC kabala sangye siu tulap ikinong trai mentala sau pusau banai kenti. Kinong yalam ke Gsmc ke bala lech Delhi kilong balkrin CH Marak, Tony Balsam CH Marak, Chevi ke Marak, Jason Tekrang M Sangma, Amrish Marak bat bun ngut ki wei pat ki dekhot jongka. Kila kentui ki pai ba acik ban penjur ke jing kershan bat ban pertajam ya kini ke jing dawa Jylla Bapura ha kini kisngi ki benai bat kisnem ban wan. Garulan Statement Committee ni dulga parang Delhi Zunzul Mangnai Bemna tentang India ni skutong idul ke parang ko grong ya. Kalau ni grong ani wan Samir Oraon Jian Nisnar President itu Tribal Morcha ni BJP ni ukut duan MP ma bikot tengah grong. Aru bini program ni gemen tengah ya New Delhi na ribain ba antuni President of India ko grong na ba chan sunginga. Uri kun tama chat alu sini maksa na me grong kani o sini masini kita antuni Garulan State Benina uamang bisikut ninga aru mani bisikut naniyo uamang mayu pon sakit diman kainga aru mai deki nganggen orang puna min singira aru singaniyo ancing namin akan sangat tamana aru emang namin kata ha jadi men ya ndak apa dul keparako grongi ancing acka sumi tahu ni nikpa sal sumerango grong nama ni rentang ni kan ko janapi singo emang ko grongon uamang ba uamang ni capacity o jiko tak nata ma uko tak nata syukat na ucapan ko ba tengah dekah jadi kemen tengah sini tergepa sambil Oraon ko jian tribal president ngecem uko tentang macam itulah aru ni ridla niyo jangan katunga anteng tribal orang tentang macam India gemko tahu terkiat sini garurang na bini kuat sekata bukan cipa nama kuat sekali ko India gemko tribal na ba aru sing garurang na ba pangin nang kini katunga bini gemko biko brongi aru bini ridla niyo ya Garulan tak terkani susuk pong nakatunga. Dapat sekarang kalau grongan itu bukan baksa nak tak nah, betul lah.